Bon tardi, televidentenan. Danki pa e oportunidat. Nos ke trese un tiki di beeldvorming di loke nos tin ta hasiendo kaba di derame di petroleo. Nos a haya visual di satelite entre Los Roques ku Trinidad. Esaki ta hopi positivo, ku no, no ta un disturbio mas den awa i esaki ta klòp ku e kantidat di petroleo ku a lek na Trinidad en Tobago. Dus nos no ta verwacht algu bin nos direkshon. Pa mas serka di Boneiru, nos tabatin kustwacht ayera a bula ku su helikòpter rònt di Boneiru. Tambe nos tabatin un boto responder ku nos team ku a bai 5 nautical miles for di area di Lagun i nan a kore te na un punt vierkant pa wak si nan por haya un disturbio den lamá òf un petroleo. Esaki a duna bon resultado ku no tin vleknan pafó di kosta aktualmente. Tambe kustwacht a haya solamente indikashon ku tabatin mas vlek na Onima. Anto esei ta klòp ku loke ku a drenta den Boka Onima. Te ainda no tin indikashon ku tin vlek ta bayendo den parti zuid i no tin indikashon ku tin vleknan ta bayendo direkshon di Washington Park. No obstante ku esaki ta un notisia ta basta bon, nos ta bai keda monitoreá e situashon den sentido ku mañan ainda nos ta bai hasi mesun eksersisio anto pa wak kiko tin pafó riba lamá. Pa loke ku ta riba tera, nos a hasi limpi pa konstatá si atrobe a bin petroleo na e lokalnan lokalidatnan ku nos a pidi òf ku nos a hasi stratégikamente limpi. Awe mainta lanta limpi atrobe, no a bin extra petroleo riba dje. Dus esei tambe ta un bon notisia, pero nos tin ku keda monitor. Dus awe tardi atrobe nos ta bai hasi esaki i mañan mainta atrobe nos ta bai sigui monitor pa nos por wak si e kantidat ta baha. Loke ku kustwacht por mustra nos si riba luchtfoto ta ku tin vleknan ku ta ègt visibel pero ta bayendo Kòrsou. Dus nan ta na noordkust di Kòrsou i tin vleknan ku ta bayendo na Aruba. Den esaki nos ta tin kontak ku nos havenmeesternan na Aruba ku Kòrsou. Nan ta den e groepsapp pa varios dia kaba, dus nos ta djis duna nan e señal. Esei ta un tiki mas, duna mas un tiki e beeldvorming ku e vlek grandi ku nos tabata monitor ku ta biniendo Boneiru. Sigur lo a kibra, anto hopi lo a bai noord, den noord di Karibische Zee, pero varios lo a bin ABC. Tin varios otro notisianan tòg basta positivo, vooral den e parti di zuid, Willemstoren, Cargill i entradanan di Cargill, tur ta limpi te ainda. No tin niun indikashon ku tin petroleo na e banda aki, i pero ta algu ku di mes mañana atrobe nos ta bai sigui monitor, pero esei ta hopi importante pa señalá ku eseinan ta areanan ku safe ainda ku bo por rekreá i ku bo por piska i ku bo por bai lamá. Dus esei ta algu ku nos ta tòg sigui monitoreá i nos lo trese informashon mas rápido posibel. Den e koordinashon di limpiesa, lo mi ke duna palabra sigur na Stinapa, na Judith, pa por splika mas kiko tur nos ta bin ta hasiendo.